Corgat Estate, en vilaz kontras ant lepase ek modernite. Proze redevlopman sa vilaz ti konmanse an 2012 e son senkyenm faz in abouti dan sa de blok flat ki annan wit unit sakenn. Sa enn blok i bann unit trwa lasanm e sa enn, en pti pe pli ba, i bann unit de lasanm. Sa i tonm dan kad proze lakaz abordab pour zabitan Mont Fleuri. Parey lezot proze lakaz abordab, sa bann unit i annan bann keksoz de baz, e larestan se bann lokater zot menm ki pou konplete dapre zot gou e swa materyo, parey tiles ek larmwar. Sa bann unit trwa lasanm i annan en lasaldeben ek en dezyenm twalet pour fasilit lafanmir. Sak unit i annan son prop lavarang, landrwa deor pour grat pwason, met masin lave, eksetera. Parey avek bann lezot proze parey, gouvernman pe osi enstal bann striktir metal kont voler lo bann unit anba. I osi annan akse pour dezabilite pour sa bann menm unit. Sak unit i osi annan en basen delo ki dan plafon par lao peron. Sa pour anpese ki ler i annan overflow ki delo i koul dan lakaz. Akse dan larantre sak blok flat i kontrole par bann baro feray ki kapab take akle. I pou responsabilite bann lokater pour asire ki zis zot fanmir ek dimoun ki zot otorize ki kapab antre sorti dan blok flat. Se lakonpannyen Dean Builders ki'n antreprann sa enn faz proze ki ti konmanse an Fevriye 2025 e konplete sanmenm sa mwan. Sa proze i konekte direkteman lo laliny desarz PUC e pour sa PUC in bezwen enstal en koneksyon spesyalman pour Corgat Estate. Apard sa bann nouvo unit, larestan lakaz, enkli bann ki pa ankor rekonstri, i osi konekte. Sa in rezoud problenm sanitasyon ki sa bann lakour ti pe fer fas avek pour en pe letan. Konstriksyon ankor de blok, proposed block F ek block G dan sa ilistrasyon, i ava donn antou 16 nouvo unit. Zot konstriksyon pe al demare toudswit. Sa i ava fer ki i ava reste ankor 48 unit pour konstri, blok H, I, J, K ek L dan sa ilistrasyon, pour konplet sa redevlopman Corgat Estate ki ti konmanse an 2012. Sa redevlopman i annan pour bi amelyor standar lavi ek konfor bann zabitan ki pe reste la pour plizyer lannen. Ziska prezan, i annan 88 unit ki'n konstri e zot bann lokater i deza pe viv ladan. Sa faz proze in kout gouvernman 15.6 milyon roupi. 12.5 milyon ladan in al anver konstriksyon sa de blok flat e 3.5 milyon in al anver bann travay deor ek sipor lenfrastriktir. Departman Later, Lakaz ek Lenfrastriktir pe osi get bann lezot laspe ki manke pour amelyor fonksyonnman sa vilaz, tel ki lespas komersyal ki ava zere par en operater prive, fasilite rekreasyonnel ek sportif e pli bon sistenm kontrol sekirite pour bann zabitan. Sa parti semen ki pas devan Sant Lasante Corgat Estate pou bouz par deryer Sant Lasante pour fasilit sirkilasyon trafik dan vilaz e les lespas pour bann lezot fasilite sportif e rekreasyonnel. Felisitasyon alors tou lokater, gard zot pti kominote ini konman bann bon vwazen e mentenir bon lapropte ek lizyenn pour en kominote sen kot i gou viv. Bonjour à tous, Prezidan Dokter Patrick Herminie, Vis-Prezidan Sebastien Pillay, Speaker, bann Minis e tou bann dimoun prezans, bonzour. Annefe, ozordi en zour lazwa, akoz nou war ankor en lot faz bann lakaz ki i ganny donnen a zabitan Corgat Estate, espesyalman zabitan Mont Fleuri. Nou konnen pour dir i annan bokou travay pour fer ankor, pour asiste bann zabitan ki deza pe esper en lakaz li menm li. E mon konnen pour dir avek tou bann zefor ki pe ganny mete, nou konnen pour dir pou annan ankor de blok ki pou ganny bati isi, espesyalman de blok de lasanm, ki nou pe swete ki tou zabitan ki pe esper en lakaz, zot fer zot kontribisyon. Fer byen zot kontribisyon, ki demen zot osi, zot kapab war zot ek zot fanmir pe bouz dan en nouvo lakaz parey nou war bann ki pe gannyen ozordi. E viv byen, swiv byen zot lagreman ki PMC i donn zot, viv byen antre kanmarad, annan konprenezon, take ownership sa housing estate li menm li. Nou konnen pour dir Corgat Estate li menm li, toultan i ganny bann, ler ou nonm Corgat Estate, i toultan annan bann mo negatif ki ganny mete lo sa landrwa. E bokou zot, ozordi zot kapab war laprev pour dir Corgat Estate in ganny transformen. I annan bokou keksoz pozitif osi, bokou bann leaders ki'n sorti dan sa landrwa, e bokou bann zabitan ozordi ki pe leve debrouye. Nou ti a voudre ozordi anvoy en lanons avek tou bann ki petet zot panse pour dir si ou sorti Corgat Estate, i annan keksoz negatif avek ou. Non. Corgat Estate i annan bokou bann dimoun pozitif li menm li. E mwan menm mwan, mon anvi swet avek tou bann zabitan li menm li, pour zot deservi sa landrwa byen. Ozordi zot ki pe ganny asiste ek en lakaz, fer li vin en landrwa en pti pe pli meyer, pli zoli, pli pozitif, e vin sa legzanp li menm li. Mon anvi profit sa moman letan pour mon remersi tou gouvernman ki'n la oparavan, akoz zot in kontinyen avek sa travay pour redevlop sa landrwa, e osi mon anvi remersi gouvernman ki la, akoz zot pe kontinyen avek sa travay ki'n deza konmanse. Mon dir zot mersi, pas en bon lazournen. Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, Speaker Lasanble Nasyonal, Onorab Azarel Ernesta, Minis Prensipal, Msye Wallace Cosgrow, bann Minis prezan, Manm Lasanble pour Distrik Mont Fleuri, Onorab Michel Roucou, Sekreter Deta pour Later e Lozman, Sekreter Prensipal, bann Sef Egzekitif, manm Board PMC, bann lezot staff MLUH, ladministrater distrik, envite distenge, e byensir tou zabitan Corgat Estate e bann zabitan ki pe al pran zot lakle ozordi. Bonzour tou dimoun. Ozordi nou isi dan leker Corgat Estate, en pti kominote tre popiler dan Mont Fleuri, pour temwanny en lot moman lazwa e lakonplisman pour bann zabitan ki pou resevwar zot lakle ozordi. Set fwa si nou pe partaz lakle avek 16 fanmir Corgat Estate ki pou resevwar zot lakle pour zot prop lakaz. Plizyer zot, pandan lannen, in menm text, anvoy mesaz pour Prezidan vizavi zot sitiasyon lakaz. E mon kontan ozordi ki apre ki Prezidan ti donn zot zot langazman, zot pe ganny lakle pour zot nouvo lakaz. I pa'n en travay fasil, in en travay kominote, in en travay kordinen ant bann diferan departman ki tonm anba mon minister, enkli PMC e enkli Lazans Lenfrastriktir, ki'n fer en travay pour fer sir ki kontrakter i delivre lo sa bann lakaz lo standar ki nou ti pe ekspekte. Pour sa, mon remersi bann manm Board PMC, staff PMC, Depite Sef Egzekitif PMC, ki'n fer bann vizit kontinyel pandan wikenn pour asire ki proze i ganny konplete dan lafason ki nou'n anvizaze ganny konplete. Mon osi annan en remersiman spesyal pour mon bann staff ki dan Lazans Lenfrastriktir. Zis apre ki nou fini avek sa enn proze, tre byento, in fact, deswit, nou pou konmans sa de lezot proze ki la o Boryon. Nou plan, si posib pour nou materyaliz li avek finans ki permet, se pour esey fer sa trwa lezot blok an menm tan ki nou pe bouz lo sa de blok. Byensir, sa pou depan lo lespas fiskal gouvernman, me lentansyon se ki nou pa les tro bokou letan ant bann proze redevlopman ki nou pe fer. Sa i en langazman ki Prezidan li menm in dir nou donnen, baze lo son konesans e osi lo son background an se ki konsern bann devlopman lakaz e lafason ki li in vwar devlopman lakaz dan nou pei e vizyon ki i annan pour nou pei. Parey zot in vwar dan sa video, redevlopman Corgat Estate, bokou latansyon in ganny mete lo pa zis ranplas sa bann lakaz, me osi lo amelyorasyon sa kominote an antye. Nou pa pe zis batir lakaz, nou pe batir en kominote. Nou pe batir en lot landrwa kot dimoun i kapab reste, e parey MNA in dir, retir sa konotasyon ki tou dimoun i annan lo Corgat Estate. Corgat Estate i en landrwa ki zoli, i en landrwa ki annan bokou valer, e nou bezwen fer sir ki nou kapab valoriz sa. Lentansyon alor se amelyor lanvironnman kominote Corgat Estate avek lenfrastriktir ki pli modern, met li azour avek lezot housing estate modern dan pei, e elev son nivo estetik e retir sa stigma negativite lo li. Ler zot in antre dan larantre Corgat Estate, zot in vwar ki Departman Lenfrastriktir in deza konmans travay lo renovasyon lo klinik Corgate Estate. Sa i anliny avek nou vizyon e vizyon ki Prezidan in prezant avek nou, se ki nou vwar en Corgate Estate transformen. Sa menm vizyon nou pe anmenn dan bann lezot landrwa kot i annan bann lozman ki ozordi nepli adekwat pour nou bann sitwayen. Enn bann commitment ki Prezidan ti fer, sete ki i le vwar tou Seselwa viv an dinyite. Tre byento nou pou konmans redevlopman bann lakaz ki trouve dan Société du Logement Belvédère e Beau Vallon. An se moman, mon bann lekip in deza zwenn avek bann zabitan e nou pe konmans relokasyon sa bann zabitan pour konmans kraz sa bann blok e rekonstri sa bann lakaz. Lentansyon gouvernman Prezidan Patrick Herminie, se pour vwar en transformasyon an se ki konsern lozman e met Seselwa dan bann lozman ki diny e ki reprezantatif avek faz ekonomik e devlopman ki nou pei in arive. I nepli letan pour nou bann dimoun kontinyen konplent bann kondisyon sanitasyon ki pa adekwat e pa apropriye. Alors, nou gouvernman, atraver leadership ki Prezidan pe anmennen, i le revwar tou bann kominote, zis parey nou revwar sa pti kominote, e fer li repran son plas dan distrik Mont Fleuri. I devret vin en kominote kot zenn e zanfan i annan menm lespwar e menm loportinite parey tou zanfan dan nou pei. Bann ki'n grandi isi Corgate Estate, zot konnen ki dan lepase Corgate in donn nesans e fer grandi bokou profesyonnel ki pe okip bann pozisyon enportan dan nou pei. Nou kapab rekonnet ozordi nou Minis pour Lanvironnman ki la parmi nou e ki byento osi i pou form par redevlopman Corgate Estate atraver son bann fanmir ki ankor reste dan Corgate Estate. I annan osi plizyer biznesmenn, plizyer teknisyen ki'n sorti dan Corgate Estate. Alors, ler nou koz Corgate, nou pa zis koz problenm, me nou koz loportinite, me osi nou koz talan e nou koz profesyonnalizm. Pour ki tou sa la i arive, gouvernman i bezwen kontinyen envestir dan son bann proze lakaz. Nou bezwen kontinyen met lanfaz lo bann devlopman ki tous dimoun direkteman. Nou en gouvernman ki reste a tou moman for the many and not for the few. Alors, parey nou toultan dir, trusting the process i pa zis en mo, i pa zis en fraz, me plito en langazman ki sa gouvernman, dirize par Dokter Patrick Herminie, pe donn tou sitwayen pour nou delivre lo progranm ki nou met an plas. Master plan pour devlopman Corgate Estate, parey zot i kapab konstate, la nou'n ariv dan son senkyenm faz. Sa proze rekonstriksyon kot 97 lakaz in fini ganny konstri, e proze redevlopman pou kontinyen parey. Par egzanp, sa 16 fanmir ki pe al ganny lakle, serten zot ti bezwen ganny mete Perseverance pandan ki lakaz pe ganny fer. La ki nou'n retir zot Perseverance, lezot fanmir pou rebouz dan sa bann lakaz, an menm tan ki nou fer bann reparasyon neseser pour akey sa bann fanmir. Sa ki gouvernman pa pou fer, kontrerman avek lepase, se pa pou kit okenn dimoun dan bann lakaz tranzitwar pour plis letan ki zot devret pe reste ladan. Sa i kree lenflasyon dan demann lakaz, me osi kree plizyer problenm dan bann kominote. E ler ou kree en kominote avek bann dimoun ki an tranzit, i pa fer sans, akoz sa bann dimoun pa kapab apel sa landrwa zot lakour. Sa proze 16 unit, 8 unit 3 lasanm e 8 unit 2 lasanm, i en proze ki'n kout gouvernman 15.6 milyon roupi. Langazman ki mon pe demann tou kontrakter pour donnen, se ki lo sak proze gouvernman ki zot gannyen dorenavan, pou annan en oversight tre pros pour regarde si zot pe delivre e pe donn valer pour larzan ki gouvernman pe mete dan sa bann proze. Okenn kontrakter pa pou ganny drwa fer okenn kontour lo okenn proze gouvernman. Si sa i arive, zot pou bezwen fer fas ek konsekans sa bann aksyon. Pour fer sir ki pri sa bann unit pou reste abordab, gouvernman pe konsider bann sibvansyon ki pou vini dan bann lannen ki pe aprose lo lavant sak unit avek bann lokater. Me lanfaz ki mon le mete ozordi, la ki sa bann unit pe ganny donnen, mon le ki tou dimoun i donn en langazman, tou dimoun ki pe rod en lakaz. Zot a vwar ki nou gouvernman e departman ki mon responsab pe met lanfaz lo kontribisyon ki sak endividi kapab fer pour realiz son prop lakaz. Gouvernman i annan en lespas fiskal dan son bidze kapital pour realiz bann proze kapital. Me ler ou endividi ou vin devan avek ou kontribisyon, i retir presyon lo demann pour proze kapital e fer ki nou kapab realiz sa bann proze dan en fason pli vit pour ou. Se pour sa rezon ki nou pe ankouraz osi en nouvo linisyativ pour regard nou diferan nivo bann lakaz self-financing ki ava fer ki dimoun i vin propriyeter zot prop lakaz dan en dele letan ki pli vit. Nou lentansyon se redeal avek sa aging list kot i annan dimoun ki'n esper plizyer lannen e ankor pe espere, e zot in fer zot peyman HSS e zot ankor pe espere. An total, nou annan plis ki 600 unit lakaz ki an konstriksyon atraver pei, oubyen ki nou'n fini award kontra e zot in pare pour al konmanse. Ladan, en pti pe plis ki 500 unit i bann lakaz sosyal oubyen lakaz abordab, e apepre 100 unit i bann lakaz mid-range condo, bann lakaz lo en pli o latous finishing. Dan sa konteks, nou'n kas sa konsep mid-range condo ankor e nou pe propoz en lot nivo. Savedir, regard ki mannyer nou kapab etabli en lot range dan sa mid-range condo ki ava fer dimoun vin propriyeter zot prop lakaz pli vit. Gouvernman i osi anliny avek son plan pour allocate plis ki en santenn kare later rezidansyel lo Mahé, Praslin, La Digue sa lannen. Sa i osi en langazman ki Prezidan ti donnen atraver son speech SONA. I posib ki nou pran en pe plis ki en santenn. Nou ava regarde. Aprezan, i reste pour mon felisit sa 16 fanmir ki pou resevwar zot lakle. Nou remersi zot pour zot pasyans. Bokou zot, mon konn zot pandan plizyer lannen ki zot pe espere. Bokou zot in menm parfwa dezespere, menm parfwa perdi lespwar. Me sa ki nou konnen, ki pandan son ladres SONA sa lannen, Prezidan Patrick Herminie ti demann tou Seselwa pour gard lespwar e pour kontinyen trust progranm ki son gouvernman in met an plas. Ozordi, nou montre ankor enn fwa ki nou reste committed pour delivre lo sa progranm. Mon swet tou zabitan en bon loportinite pour zot rekonmans zot fanmir, konmans zot fwaye e viv byen ansanm dan sa nouvo kominote. Mersi. Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, Vis Prezidan, Msye Sebastien Pillay, Speaker Lasanble Nasyonal, Onorab Azarel Emista, bann Minis prezan, envite distenge, zabitan Mont Fleuri, bonzour. I avek bokou lazwa ek rekonesans ki mon pran laparol ozordi pour eksprim nou remersiman anver gouvernman pour sa zoli loportinite nou'n gannyen pour annan nou nouvo lakaz. Nou vreman rekonesan pour tou travay, sipor ek zefor ki'n ganny fer pour fer sa posib. Sa nouvo lakaz i reprezant en nouvo konmansman pour nou fanmir e nou apresye bokou sa zoli keksoz ki'n ganny fer pour nou. Nou ti osi kontan adres en pti mesaz avek bann dimoun ki ankor pe esper zot lakaz. Nou ankouraz zot pour kontinyen pey zot Home Saving Scheme, akoz zot osi, zot ava ganny loportinite pour benefisye avek zot prop lakaz byento. Gard lespwar e kontinyen fer zefor. Anmenmtan, nou ti a kontan demann tou bann tenants ki pe ganny zot lakle ozordi pour ki nou viv byen ansanm dan nou pti kominote, nou respekte kanmarad, ed kanmarad e fer kominote en landrwa kot tou dimoun i kapab viv anpe e dan larmoni. Annou osi respekte lagreman ki nou'n sinyen e osi fer sir ki nou tou nou swiv bann kondisyon ek responsabilite ki'n ganny dakor. Annou pran swen avek nou lakaz ek nou landrwa. Gard li prop e zoli pour ki nou kapab viv byen ansanm dan en pti kominote. Ankor enn fwa, nou dir en gran mersi avek gouvernman, avek tou bann dimoun ek lorganizasyon ki'n travay pour fer sa vin posib, e avek tou dimoun ki'n donn zot sipor. Nou vreman apresye bokou sa nouvo konmansman e nou swet tou bann fanmir bokou lazwa, lape ek boner dan zot nouvo lakaz. Mersi, ki Bondye i beni zot tou. Mersi.